Aherize kushoma yatunga diguri n'obu ahereza school fees akaba atakumanya ebi barabe bakwihayo. Kachina kwonka mbwenu takubiiha abe bari akasuit ko niko koroziherezeyo bitu. Bright arahi yes Bright arahi Bright where is Bright yagyenda this guy is good yes nanye akampaho esuit bitu ningisiibamu kogamba Bright kyoreka ngu toshashwire nyingi. Dutuye ebitambo by'emitima yaacu embere yaawe. Tukweretse ifunguro ritunga omubiri tugiye kwakiira. Oryeze orihumaanure, ariko mbere y'okuryeza obanze weze obugingo bwacu nibwo buzakuragwa. Kandi okomeze kuturinda igisa n'ikibi kyose. Duhagaritse emyuka mibi y'abazimu n'abadaimoni mu izina rya Yesu. Ahubwo Mwami niwe duhaye ikaze n'abamalayika baawe, omanuke oze obane natwe kandi otunezeeze. Byose bibe oku oshaka n'oku oshiima, omu izina ry'omucunguzi wacu Yesu, Amiina. So oba oba mbasiima Nyagasani no ewahaiguru esore nyine mangu hine omwe omuntu bamweta Nyagasani Nyagasani get off yes rugaho fact nantaka nantakabire mukambwe hati nimwe mwana hati natandika We can't accept this. Abantu basitamire aha omuntu azaara aine weza. I can't, I can't accept that. Eh, shibo tokuhindura aha bigambo. Deus, ni Deus ori ow'ebisaniko. Gumaho. Kosa ati abantu batandika kupikinga food bagaruka aheeru. Egi food ti y'ekyaro. Aa, n'ey'abeesigwa. Kusha twine ba MP buri omuntu yaija na bagagaware. Waarenda kufurukinga embaga giteereze ekitiinisa ojware. Itwe twine ebitakucura omuka wareeta otajwara. Yes, please. Respect. Congratulations. Babakiira. Nanyuka byanshobera nowishemwe takunywa amaizi aha mami mwije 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 amazi masoro mwije kubaraheze tugarukeho tutyo vision group yes that's the order Starboy. Yeah, yeah. Line tinkwenda muntu ha line atarigire kunu. Fashionista. And I'm very serious. Batuhe sente. That's our work and we don't care. Oba ngu wanyiiga tarutweta owanyu. Yes. Tikwo kuganiriza ngu omukoro gwa Kachaina gurugemu. Kachaina atunga degree. Bingana yakigamba. Eki omuntu notunga degree waza nokora omukoro ngu arikurugamu. Kwonka shi onareeba One Z Fashions Dede MC Wechanga Fantastic. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halikaleba. Nyine amaani noza kwikiriza ngu nyine amaani nyine amaani noza kukakasa ngu nyine amaani.